persen no khakchang ma bai hambai marogo hingke sung tini guri laika tini ektar ni tinchane tini dutari tenle mani oro mazrani sming khlagi tabok dukseng halai nai tonglagi hingke o mazra kamigo fil motamuti ha hanu haifanu khoroksa borok bai isa bitorkor mara laikha kok salaikha haifanu boni wansok marok mabo wngkha sung sai malia tabok dukseng digi kasalayo sing tonglagi dudka dud khaya ni bangoi hingke taku tesini bukuk sorok joto no phailajak sung dukseng kami soguyako tabok soguinai mazra parao completing kangke norok ni respond public rok ni bahai bo maka abo tini 32 mata gore na bodoi pass klai manai ni asa deto ang asa ma khaiwo kahama kheno sung je guri manele joto jaga boni maharaja no sung bodo laisinai tabo waisa nai laisinai hanghi borok joto no sung no borok ni pes ka hangke mama ni bangoi sung khatong thoguni sa duka dud khailai ma tongo hangke pai phailekha tabo duksemo kasalagi ni bangoi sung tiar onglaijak madam nin sini mungke ani sini mungke ang keno Amarpur district ni kaisa amongo member tongo hingke ani bumung keno Brojo Kumari para hingke tuihorsung hingke south hingke south Maharani south Maharani bangai norok para kasmani na kasmani udesya to yibu para kasmani norok public rok no temani tema je pujok na tema khaibo no clear ke khaikna au tini beskang Bidhan Sabha Chongmari 16 Februari ni bangui sini ha dofa 184 jona rajani bangshoni bisarau ha sejaru o ha sejak mono order khaini bangui jeng sini tiprasa dofa no thamsa khaini bangui jotono thamsao hino ni bangui jeng jotono no awai khaiu o ai mungke hai sini grata tiprale no bahake besing success kainai o success no jeng jotono no sini tiprasa jotono no thangi jotono jeng bujogu tei jeng no sini tipra mothara support khadi hi jotono kobogu hingke tei beskangni 2026 delimitation bo jeng sini je delimitation nai afro sini je osito rokha je tabok je bortomano tongmani sani bono sani texas jeng kosor thangnai bono uddesho nawino jeng jotono no sini jara tiprasarokni no jeng ma bujogu sini loge phaibai jadihi asungno tini tei toma parao norok tini bujognani tini jeng miapro warung tei tikising para ni porai tak tini mazra parao tabok jeng bono aina tini nogni sini jeng tak rally suru khaitongo asungno paithak hingke sini duksen para jora khe jeng tini ni tini ni to tabok si seima ba noksa si jatra silema ba motamuti kaham nu mi afro ba kaham nu hingke sini belai kaham khobor nu kono ani sini mungke sini marandi sabjuna lingui ang sabjuna chairman ani bumung Joysadan Jomatia hambai media